Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya untuk kesempatan sore hari ini. Nah, saya berada di rumah, bos. Ini barusan memotong, bos. Ini hujan deras sekali, bos. Ini. Nah, ini yang terakhir ini sudah selesai saya motong. Ini. Jadi sekarang sudah longgar. Nah, ini hujan deras. Tulungagung, ini kawasan Podorejo, sumber jempol Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia, bos. Hujannya sangat deras untuk sore hari ini. Oke, ini saya mau melihat kondisi di sekitar rumah, bos. Banjir. Nah, ini, bos. Banjir. Samping rumah, nah itu. Hujannya sangat deras sekali. Nah, ini jalanan banjir, bos. Ini Podorejo. Banjir. Nah, ini banjir bandang. Banjir bandang Podorejo. Wah. Banjir bandang. Banjir bandang. Dan respol. Nah, kayak gini loh, tak kira, Pak. Tak kolok. Unjul. Salah. Penampakan. Woi. Sangat deras, bos, hujannya, bos. Wah. Banjir bandang. Wah. Meres. Pol baterai. Wateng ini. Banjir. Jeglongan nih bahaya ini. Nek jeglongan bahaya iki.
Wush. Wah, ini malah ngelesot ini. Malah klesotan ini, baik. Terus pol. Wah, etan gitu aja, terus pol yang malah. Wow. Dem. Alhamdulillah ini hujannya mulai reda, bos. Alhamdulillah ini hujannya sudah agak reda ini. Podorejo, Tarapom Podorejo, setinggi mata kaki ini airnya. Tapi ini cuman sekitar 1 jam ini sudah surut nanti, bos, banjirnya. Dem. Ini terang hujan nih, banjir nih. Pak, badi potong? Nggih, pinara. Nah, ini ada pelanggan. No. Wah, ini ada yang lagi mau potong rambut. Oke, cukup sekian dulu vlog saya untuk kesempatan sore hari ini. Nah, ini meliput banjir, hujan deras. Oke, yang sudah menonton ini saya ucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.